Mauliate parjolo tapasahat tu Amanta Debata di hamu keluarga raja i, Raja Pardosi. Nang songon i di hamu amangboru nami raja i, Raja Barapat, Borbor Marsada. Jadi di hamu amang bona ni suhut nami raja i Pardosi, inna roha nami be nian ndang pola dohonon nami hutolu ma hamu. Jadi dison tutu ro do hami sian dongan sahutamu, IKB Dos Roha. Jadi, jadi ro do hami amang di gokhon dohot joujoumu di tongatonga ni ulaonta di bagasan sadari on. Di haroro nami di gokhon dohot joujoumu, hamu ma dongan sahutamu saluhutna na niontangmuna tu ulaonta on di bagasan sadari on. Jadi hulala, ala adong do pengurusta nuaeng di tongatonga ni sektorta, di sektor opat na uli na denggan on, pinasahat ma parjolo partingkian on amang. Adong do sipasahatonmu partingkian, pinasahat ma tu amang di Pakpahan. Baen ma. Jadi mauliate godang ma dohonon tu pengurus umum nami. Dipake nami do amang satongkin pas partingkian on. Jadi songon i ma di hita saluhutna sektor opat. Di hamu amang dohot hamu inang, ala hita do ulaon amang. Ate boha adong sidohonon ni ina sektor opat, parjolo pinasahat ma tu inang, tu inang. Santabi ma tutu, na marlas ni roha. Parjolo dohonon nami, dos hutolu son, congratulations buat anak kami, boru kami. I pe tutu rohami, dongan parhundulmuna, i ma parsahutaon IKB Dos Roha Cikande Permai. Naung maliang rohami ito ina son dohot hela nami, boru nami, na dohot rohami mangkalashon las ni rohamuna i. Sian on hot ma hamu, huatuaon mulai on sahat tu salelengna marrumah tangga. Di iboto nami, jolo, Togu, Pardosi. Mansai las roha nami ito. Boi songon on ramena, las ni roha. Sude on tu ito alani anugerah Tuhan. Ndang alani gogomuna ito. Alai Tuhan do na bekerja di ulaonmuna, di ulaonta. Songon i ma las ni roha nami nangkaning. Mardoa marhata husip-husip hami, kemudian amang tahe, las do roha ni ibotongkon, ibotonta on ate, songon i ma parrame ni tondongta ito. Jala sude denggan ulaon i tongku, ndang adong na hurang. Sude na las ni roha marbinang-binang sude. Songon i do sipanganon dohot siinumon i tongku. Jadi sude ito i sihalashononta do i tu Tuhanta Tuhan Jesus. Jangka umurmu, paihut-ihut borunta on. Siganjang umur ma ho ito, anak-anak bedangku, hona ma orang tua ni borunta on. Sisada boru ma hita di borunta on, saparsahutaon Cikande Permai da ito. Antong ma itongku dapotan pahompu, sijoujou gabe pasangap ho goarmu ito. Songon i ma jo rohanta tutu, ganjang ma umur. Songon i ma angka tondong nami. Parjolo dohonon nami, mauliate ma idangku. Hami sebagai tamu do songon i tongtong Pardosi sian Cikande Permai. Mauliate ma di las ni rohamuna i di hami tondongmuna sian Cikande Permai. Ganjang ma umurmu eda. Sehat-sehat ma ho joloan ni ari on. Antong ma edangku dapot pahompu sian hela nami on. Songon i ma di pengantin. Congratulations ya boru. Dohot hela nami ate. Siganjang umur ma hamuna, hatop ma, hatop ma hami di litian dong. Asa adong sijoujou goar na tu joloan ni ari on. Hami na dohot do hami marpahompu honian sian Cikande Permai. Hami ma ganjang ma umur muna, ganjang ma umur daerah. Tuhan Yesus memberkati keluargamuna mulai sadari on tu saleleng ni lelengna. Amin. Jadi mauliate ma di Tuhanta, dilehon do ari na uli, ari na denggan di bagas tingki on, i ma amang, dison ro do hami dongan parhundulmuna, punguan Kabinas Roha sektor opat. Jadi amang, digokhon joujoumuna tu sektor opat, tung las roha. Jala mariaia do roha ni sektor opat ro di bagas tingki on. Jadi bertangiang ni sektor opat, ganjang ma umurmu amang, dilehon Tuhan hahipason tu joloan ni ari, sai anggiat ma tumibu tutu mangabingabing pahompu tu joloan ni ari on amang. Jadi adong do dison songon na disepakati, tadu naeng sipasahaton ni sektorta. Jadi ndang sadia on. Alai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna, i ma na pinasahat kado sektor opat. Jadi tung mansai las do roha ni punguanta di tongatonga ni sektor opat. Jadi songon i ma, pengantin, pertama turut bahagia. Nah, menjelang memulai rumah tangga yang baru, ya. Nah, saling berbagi lah, ya. Nah, kalau ada yang marah, satu diam, ya. Jangan dua-duanya. Nanti saling jawab jadi ribut. Ya. Nah, banyaklah berdoa, ya, mudah-mudahan Tuhan cepat mendapat kemenangannya. Nah, berbahagialah. Banyak berdoa, ya. Jangan lupa. Jangan lupa ke gereja. Hanya Tuhan yang kita andalkan hidup ini. Terlebih di rumah tangga. Memang, nah, ya. Nah, jadi hasioloan hamu di dolok ni toruan mangulugahon sodipmuna. Jadi asi ma tutu roha ni Tuhan dilehon di hamu ganjang umur dohot silas ni roha tu joloan ni ari. I ma na boi hupasahat hami sian sektor opat. Songon i ma muse tu hamu amang pengurus umum nami, nunga singkop tutu sian hami sektor opat, pasahat ma tu hamu amang pengurus umum nami. Mauliate ma di hamuna pengurus ni sektor opat, nang amanta nang di inanta soripada. Jadi tong do tutu marulaula huta i mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa, i ma tutu di ulaonta di bagasan sadari on. Di hamu lae nami Pardosi, nang songon i keluarga tong saluhutna. Ro hami dongan sahutamu, i hami do ros roha mulai sian sektor sada sahat tu 15 na niontangmuna. Las sian roha nami di bagasan sadari on di ulaon ni borunta, pamuli boru hita di bagasan sadari on. Mariaia situtu do hami marlas ni roha di haroro nami mandapothon hamu. Mansai uli denggan tutu saluhutna di ulaonta di bagasan sadari on. I ma sidohononku tu amang di haroro nami sian IKB, dos roha sian hami jajaran ni pengurus umum, nang songon i angka natuatua na niontangmuna di ulaonta on. Jadi di pengantin, pengantin cuman sedikit. Selamat menempuh hidup baru. Selamat berbahagia, biar bisa kita ketemu ke depan. Inilah teman sekampungnya si boru, semua sektor empat. Lagi-lagi banyak ini yang tidak hadir. Jadi songon i ma na boi tarpasahat hami di hamu amang parmusik nami. Alana molo Cikande Permai on, inda midos roha on, ai seholan na naeng marjoget do. Jadi baen hamu ma jo na ribu-ribu i, Baringin Sabatonga. I ma pangidoan na tu hamu parmusik nami. Mardongan mauliate, horas ma di hamu parmusik nami. Baen hamu ma, Amang, Baringin. Gabe, gabe.